No siema wielki kolego. Majer, zachowuj się. Przyszedł, poszedł. No nie potrafię gwizdać na konie. Tylko się nie wystrasz. O, spokojnie. A ty tu stój. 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 Hej. Spokojnie. Stój. No uważaj, że się będziecie jebał. Hej. Co byś chciał? Nie rozumiem końskiego. Ale spokojnie. O właśnie. Spokojnie. Dobry pies. Nie musisz od razu się zachowywać jak owczarek przy każdym zwierzęciu. Hej. Major. Ten konie reaguje tak jak ty na małe psy, po prostu cię ignoruje. Duży jesteś. Major. Ale cały czas się obawiał, żeby go nie kopnął. Tak, nie kopniesz, dobry z ciebie konik. No i teraz nie. Chcę, żeby go głaskać czy nie? Hej, a ty chcesz by się głaskać? Wszystkie psy wiedzą, że tu jesteś. Co? Już od krótkiego czasu zauważam, że ten ogier ma bardzo, jakby to nazwać, przyjazne, ciekawskie stosunek do Majora. A Major to Major, musisz czekać na wszystkie zwierzęta. A może myśli, że ja go stąd zabiorę? Że też go wezmę na... zapomniałem jak się nazywa to, czym się prowadzi konie, lejce? I zabiorę go stąd. Może chcę do reszty koni. A reszta koni jest tam dalej na pastwisku. No hej. Się cieszę, że pozwala ci tak blisko podejść. Wielka mordeczka. I trochę mniejsza mordeczka.
No to na razie. Nie znam się na koniach. Albo po prostu zazdrości Majerowi, że Majer może sobie iść i nie musi siedzieć zamknięty. Majer, wystarczy, że musi w ogrodzie siedzieć zamknięty, kiedy mnie nie ma. Dobra, chodź Major. Tam przynajmniej był spokój, a tu jest dużo szczekania. Cofnij. Tam prawie był spokój, gdyby Major nie musiał szczekać. Major tu był, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym zwierzęcym razem. Na razie.